Mauliate ma tadok Amanta Debata di sude asi-asi dohot pasu-pasuna diiring-iring hita di parngoluonta, tarlumobi di balasan sadari on, na sian tano parserahan dohot na di bona pasogit bohina marpungu di pogu ni alaman huta godang sitonggi-tonggi, huta ni ompunta Ompu Mora Dolok. Jadi mulai parpunguanta on, sude do hita berperan. Manangi-nangi au mulai sian na sogot di jabu-jabu. Adong dope di hita pemikiran rasa minder. On ndang boi be paliharaonta on. Ingkon rap barani do hita mangalangka hu jolo untuk di hamajuon. Ndang adong ho, ndang adong au, alai na adong hita. Ise hita on? Hita pinompar ni Ompu Mora Dolok. Hita. Molo adong na hurang di pinompar ni Ompu Mora Dolok, hahuranganta, hahurangan ni hita. Ingkon sude do hita rap bersuara. Ndang boi be marsipalanoman. Jadi aha na taulahon di pasadari on, didokkon angka pinompar ni nangkin sian nomor 1, nomor 2, tu jolo ma taeahi. Tapalengga saotik cara berpikirta. Boasa ingkon marpungu hita taon 2025, nangkin nga 200 taon. Berarti di hita na pungu, na mangolu sampe sadari on pinompar ni Ompu Mora Dolok, adong di hita ro semangat ni ompunta marhite-hite Tondi Porbadia, taronjar rohanta marpungu. Berarti ulaon on ulaon marsihol-sihol, boi ma tadokkon ulaon hahomion. Ndang na ala ni siadongonta hita boi marpungu. I do umbahen na tabaen goarna marsihol-sihol, ndang marpesta. Aha ma na tapadenggan cara berpikirta mulai sadari on, holan mangalangka hu jolo, manaili hu pudi. Artina dison, ndang porlu be parsoalhononta masa lalu. Alai siparsoalhononta adalah masa depan. Ndang na sulit hita hehe sian persoalanta, sian kondisinta. Na selalu do hita mamparsoalhon masa lalu. Ndang hea taparsoalhon masa depan. Alani bagian dari cara berpikir songon i. Au naung dipillit jadi ketua ni SPS se-Indonesia. Naung parsoalhon masa depan. Aha masa depan? I ma generasi penerus. Bapak Jenderal Sagungguna, i do. Sebagai semangat dan motivasi. Ise do generasi penerus? I ma angka pinomparta dohot pahompunta di hita sogot. Nang pe ndang tabereng be i di ngolunta sogot. Alai ingkon adong ma na tasuan di ngolunta on untuk masa depan ni generasi penerus. Jambarta dua do, di portibi on dohot sogot di surgo. Molo so dang adong be nian jambarta di portibi on, alai parsidohot ma hita di jambar sogot. Unang hita tangis di portibi on, dohot sogot dohot migunta muse tangis. Mamereng angka pinomparta. Ndang berengonku be amang, mate ahu, migunta pe boru mamereng. I do selalu hudokkon. Molo tingki mangolu hita tangis, adong dope sapu tangan, adong dope tisu na manghapus iluta. Alai molo migunta tangis, aha do baenon manghapus on? On ma na tatanamhon di dirinta, khususna pinompar ni Ompu Moradonuk. Na kebetulan ahu parjolo dipillit jadi sian pinompar ni Ompu Moradonuk na jadi ketua ni SPS Indonesia. Ingkon sarupa do cara berpikirta. Persoalan hujolo do mana persoalanta. Na i pudi ndang boi be tapadenggan. Jadi sangat nantoari mangkatai do di Jakarta di arisan ni Ompu Moradonuk. Mauliate hudokkon tu hamuna, ro pemikiran hita naeng marsiolsiol. Alai ala ni semangatna, ator, ala ni semangat do na positif. Anang i terjang. Jolo manersar do aso manortor. Adong na mantoari ala ni semangatna i, naeng marinjagi hita di pogu ni alaman on. Hape ndang manersar do hita. Ahu ndang setuju. Marsiolsiol hita pajumpang, aha do sihatahonta tu depan. Nah, annon dilanjut on i. Alana persoalanta do na mangolu, didokkon nangkin anakku. Ompu Moradonuk tarbarita di Samosir on, di paradaton. Oh, di paradaton. Alai di pargoluan, di ekonomi, tertinggal do hita secara umum. Di jaman saonari on ndang sarupa be dohot 30 taon na salpu. Tabereng di negara on. Molo didokkon harajaon na dapot kekuasaan. Ndang adong be jolma di negara on, molo ndang adong hepengna, ndang adong dapot kuasa. Alani do kebetulan santabi, alai sebetulna menghindar do nangkin mangkatai. I ma na hudokkon nangkin, tahan do jantungmuna mambege hatangkon, 6 taon ahu i huta. Hurasahon do sangat borat. Alani sepakat ma hita. Mulai sadari on tapahehe ma rohanta. Tu jolo. Tapahehe. Ndang dibereng mata, alai ingkon boi do dibereng roha. Tapangke ma rohanta. Kata kuncina. Nga hudokkon be on di bona taon do, sebelum pande sahata di Jakarta. Olo do hita denggan tu jolo. Husungkun nai, olo do hita denggan tu jolo? Berarti olo do hita mangulahon na denggan? Adong do na tabo mangulahon na denggan? Ndang adong. Na adong ingkon hansit do mangulahon na denggan. I ma kata kunci sian ahu. Molo ndang mampu ra hita untuk hansit, sude kebohongan na tasimpan. Sada do syarat. Molo boi do hita mampu hansit, berarti mampu ma hita mangulahon na denggan. I ma kata kunci. Jala ndang adong di hita manjadi ibaen di dompak-dompak mardolok. Ndang adong di hita manjadi na hebat. Alai kurang pahebat ma hita. Ndang adong di hita unang pe biasa mengkultuskan seseorang. Na mandabu hulopang. Nah. On huta, huta godang. Na terbukti. Tangiang na huta Pamora Dolok, baen huta godang, asa torop godang do pinomparna. Jala ahu yakin, di mambaen goar di huta on huta godang. Di bagasan tangiang. Molo borhat hita sian huta godang on, aha do na adong di huta godang on? Ndang adong hita mangantusi, ndang adong hita memahami. Molo borhat hita sian huta godang on, sude pinompar ni Pamora Dolok na pinaborhat sian habonaron. I ma joro-joroan. Joro-joroan ma simbol ni habonaron na adong di huta godang on. Jadi, lak boha pe hita, hudia pe hita mangolu, hudia pe hita mangalangka, sude masyarakat pinompar ni Pamora Dolok, molo borhat sian habonaron, pasti dipasupasu Tuhan. Amin. Asa talapatani, aha do pertemuanta di bagasan sadari on? Jadi i ma salah satu kegalauanku agak tuntas sadari on. Kadang-kadang menyesal do ahu. Boasa huboto sude on. Molo so huboto kan tenang-tenang do ahu. Alai ise mangalean on, na ro do pikiranku. Nah, berarti menyesal do ahu na ro pertemuan on. Gabe dapot si marhoali do gabe sorong, gabe bilang do ia on. Hape pikiranku na saleleng on, ni menikmati ngolungku dunia. Adong na menyesal ro sadari on? I ma kebanggaanta pinompar ni Pamora Dolok. Ndang pola hita godang marumpasa. Hata boto be sude. Alai pos rohangku. Ndang pola sadari on hita bagasan partangiangan do masuk. Na tinggal di huta on, na tinggal di toru on, na huparserahan. Tongtong hita martangiang. Martangiang hita, pinompar ni Pamora Dolok. Asa dilehon Tuhan i angka parhorasan, panggabean. Sepakat? Sepakat. Jujur? Hei. Anggo so ndang di bagasan tangiang do hita, baen ma. Ndang adong be. Harus aku. Ai i do pe na hudok, na hudok nang mangkatai. Ai saparopat do be, dok kan ro be sude. Olo, no, marlari-lari kan, no, jadi, biar nak kira, i do sana, i sana manggir-minggir. Jadi, mulai saut keluar di dolok i, alai masuk tu masalah masa depan ni Ompu Pamora Dolok on, rap galau ma hita. Songon i ma sian ahu, mauliate, annon pe tatambai. Horas! martepuk tangan di atas punggungna. Jadi kebetulan sesuai dohot tingki nangkin di pomparan ni ompunta si nomor opat ma on, tubu ni ompunta Ompu Maradoluk manang didok Ompu Siruhung. Jadi parjolo sahali hami mandok atas nama pomparan ni ompunta si nomor opat. Di hamuna angka amanami panitia na sian pangarantoan manang saluhutna ro tu bona pasogit on, mansai balga jala las roha. Jala sepanjang na ningot sasintongna on dope mula-mula pertemuanta nang pe hata marsihol-sihol di hita pomparan ni ompunta Ompu Maradoluk anak dohot boru. Alani las roha. Molo pe tung songon on nangkining, secara hitungan nangkining na binahen ni amanta kumandanta panitia manang ketua umumta, didok nangkin secara hitungan nian anak dohot boru nga adong hira-hira 1.500. Alai molo taida na masa on memang secara hitungan di toru ni 1.000. Tarima nangkining na hutanggapi saolik hata i. Jadi nang pe songon i, mauliate ma. Molo parjolo i angka ulaon songon on pasti do tarsongon on do peakna. Alai molo huangkari na mangihut, pasti do adong sada solusi mambahen angka na denggan naeng mambuat sada kumpulan di pomparan ni ompu i anak dohot i boru, na i bona pasogit dohot na i pangarantoan. Alani martangiang ma hita husaha ni angka ompungta asa ipatuduhon memang molo piningkiran memang tutu do ingkon ulaon do nian songon on. Molo hita pinompar ni Ompu Maradoluk secara hitungan do songon nidok ni angka amanta nangkining nga torop hita. Alai molo hita ndang marsitandaan di bona pasogit, lumobi ma hamu angka na i pangarantoan. Alani angka amang, molo hami sian pomparan ni Ompu Siruhung na tinggal di bona pasogit on dohot na i pangarantoan, memang pas do songon nidok ni angka damang nangkin naeng adong nian inti ni parpunguanta on huangkari na mangihut sada judul na naeng sihuthon ni angka na umposo, lumobi ma i hamu angka damang pangaranto na tinggal di pangarantoan. Jala tangiang do on sian pomparan ni ompu i, Ompu Siruhung, sai tubu anak na olo tu solu, na boi mangkurup, na olo mangalean hata jala na boi paturehon di pomparan ni ompu i. Taringot ma hata sian hami, halashon hami ma angka na uli dohot angka na denggan marhite parpunguanta di bagas tingki on dohot na sian pangarantoan. Mardongan mauliate. Horas. Horas. Martopak dia dalam sagungguna. I do. Gitu na lae. Pangarantoan i ma inna. Nah, jadi songon i ma. Jadi santabi godang ma di luluan na pinasangapan. Luluan ni amanta raja dohot inanta so di raja na liat na lolo di pogu ni alaman na pinungka ni pomparan ni ompunta Ompu Maradoluk. Sai parmeaman ni boru na uli ma on, parembasan ni anak na jogi. Jadi horas ma di hita saluhutna angka pangaranto, songon i nang di bona pasogit. Horas. Jadi hami sian pomparan ni Ompu Rumagaja, sian si nomor 5. Memang molo dipikir-pikiran do, terjadi pe ulaon marsihol-sihol on, boi dohonon ndang hatam, ndang hatangku, alai hata di hita. Alani terjadi ulaon marsihol-sihol on di bagasan ari na uli, di bagasan ari na denggan on. Jadi pos do rohanami di hita saluhutna, angka ari na mangihut pe, agia ma boi jumpang angka niluluan, dapot angka na jinalahan, boi martupa sude angka ulaon na naeng siponta tu angka ari na mangihut. Memang annon adong do angka sesi laho mangarangrangi songon dia tu tahun-tahun berikutna. Jadi pos rohanami di hita saluhutna angka damang dohot dainang na tinggal di bona pasogit dohot na tinggal di parserahan, asa rap mangalean pandapot na uli hita annon, asa jumpang na niluluan dapot jala na jinalahan. Jadi inna rohangku, ginjang ma nangkiningan hata, mulai sian parporan ni ompunta Ompu Maradolok, sian sihahaan sampe siampudan. Jadi huujungi ma pangkataion on dohot horas. Horas. Martopak jo hita sagogo-gogona. I do, luar biasa. Jam 12 kurang 16 menit pas lapar-lapar dia kan. Jadi boha dok, asa semangat. Ompu Maradolok dijawab tolu hali. Horas, horas, horas. Ompu Maradolok. Horas, horas, horas. Ompu Maradolok. Horas, horas, horas. Mauliate. Jadi sian nangkining nga tabege hata sian perwakilan si lima ompu. Jadi sude positif do hita. Hami sian Paliroa i ndang pola godang dohonon nami, adong pe dohonon angka hata sipasahaton. Alai saotik huingatkan barangkali, patandahon jo diringku. Hami na dua kebetulan sian pinompar ni ompu nomor tolu. Pinompar ni Ompu Dolok, Ompu Naingot. Molo ahu, pomparan ni Ompu Naingot, Ompu Hutaraja, na laho tu Reneate. Pomparan ni Ompu Hutaraja adong dua, Aman Deak manang Salengap dohot Kristian. I ma orang tua ni mana Paul, Pastor Mardame. Aman Deak, anakna adong opat. Nangkining na parjolo i ma anak ni siangkangan. Ai dia Pak Marhuale nangkining. Ya. Marhuale ma tuak i, i ma goarna si Malanton. Nomor dua, Jahuat. Monding na tutu di Pontianak, di Jepang. Ada taran video. Ya. Nomor tolu, bapakku goarna si Fridolin, alai guru di huta na monding. Nomor opat siampudan Bisma, Jakarta, monding. I ma molo hami. Molo pastor, molo pastor sataon ra tua sian ahu. Ido, 75 taon. Ahu 74 taon. Takoto. Ise na adong 76 taon ison. 80 taon abang guru. Ibarat na tua te. Tua tu toba. Dot do, ise na tua. Guru. 80 taon kan, sebenarnya. 80 taon, lain lagi yang lebih tinggi. Lebih tinggi umurnya. Pastor be ho udah, abang. Jadi, tarsongon i ma. Nangkin saotik tu koreksi ya. Kita, asa itu ada anak. Kita tak boleh melupakan sejarah masa lalu. Hal-hal yang positif harus tetap kita pertahankan. Kita datang ke sini karena ada sejarah. Paham ini kira-kira? Sejarah masa lalu tidak boleh ditinggalkan, tidak boleh dilupakan. Justru budaya masa lalu membuat maju. Tanpa ini tidak akan maju. Tapi hal-hal yang negatif, songsong masa depan yang lebih baik. Israel, karena dia berpegang pada sejarahnya. Negara kecil dikelilingi oleh negara Arab yang lebih besar, tetap dia bisa berdiri. Karena dia kuat akan sejarahnya. China tetap kuat budayanya. Dia negara maju. Dulu dia tahun 60-an pakai beras. Sekarang dia sudah mengalahkan Amerika. Karena ada kesungguhan, karena kebanggaan terhadap negaranya. Itu sejarah. Dulu ada Mailian, itu ada film tahun 60-an. Pulau saya, daerah saya. Mana tu dia pe mana laho maranto, kita tetap menjadi pikiran dia. Mana tu dia pe hita maranto, hitong-hitong jangan lupakan. Begitu kira-kira. Jepang maju, padahal sudah dibom Amerika, hancur. Tapi dia kuat negaranya. Dia maju sekarang. Kenapa? Karena kesungguhan. Karena kebersamaan. Karena tekad dari masyarakatnya. Jadi gambaran. Sejarah bagi orang Batak, orang lain mengakui. Secara orang penompa ni Ompu Hardolok harus ada pengakuan. Tadi sudah kita lihat, nampak jelas. Ada huta di Pungka, ada Joro-Joro, ada Tambak Sibaganding Tua, ada Simbolon. Itu peninggalan nenek moyang kita, Ompu Hardolok, peninggalan. Jadi kalau tadi ada usulan kita harus ada membuat sesuatu, apa, nggak tahu apakah tugu maksudnya, saya mohon maaf, tidak setuju. Tugu itu adalah kekuatan kita. Tugu diperlukan apabila tidak ada peninggalan nenek moyang, supaya bersatu. Tapi kita ada huta Sitonggi-tonggi, ada Joro-Joro, ada Pea Sibora, ada Tambak, itu peninggalan dan itu menjadi pemersatu kita. Ini harus dipelihara, bahkan ditingkatkan. Kalau ini dulu ada dari batu, ya kita buat batu. Ini nanti menjadi heritage. Negara akan semakin maju, Samosir semakin maju, negara asing akan datang ke sini. Ini asli buatan Ompu Hardolok. Tanpa ada traktor, tanpa ada kendaraan, dulu bisa mengangkut batu. Ya. Sekarang sudah dirongrong ini. Dulu batu-batu di sini. Saya sudah pernah sini waktu dulu tahun 60-an. Ini batu. Dulu sempit itu hanya hampakan. Sekarang dipapas ya, sehingga bisa memenuhi. Jadi, mohon maaf tadi dari Ompu Siakangan ada tadi ide untuk membuat sesuatu apa, tugu kah? Coba SPS dibuat di Lumban Dugul. Kenapa di situ? Karena tidak tahu di mana SPS tinggalannya. Perlu ada kebersamaan, perlu ada tanda, dibangunlah tugu. Ketika tugu dibangun, nggak ada yang pelihara. Susah. Teriak-teriak ketua SPS untuk ini, nggak ada yang mendengar. Ya. Jadi inilah yang kita pelihara. On ma tapelihara huta on, Joro-Joro, Tambak Sibaganding Tua, Pea Sibora. Itu adalah kebanggaan bagi kita. Jadi boha ma asa tong hita sada songon na dihut aron ini, ayo, teman yo. Ima tatiop. Jadi sejarah itu tidak boleh kita lupakan. Ya, harus kita kembali mempertahankan sejarah, budaya yang baik. Karena itu kita bisa berdiri tegak. Barang siapa meninggalkan sejarahnya, maka dia menjadi tidak jelas. Ya. Setiap kaum yang ada mempertahankan sejarahnya menjadi kaum yang kuat. Begitu kira-kira ya. On ma sian hami si penasehat, na perlu sisahaton, asa tong hita di rohanta, tetap bangga hita, di naung adong pinungka ni ompunta. Tambahan mungkin nanti lain-lain. Ini saya sudah lewati dari Tonggi-Tonggi sampai Simanampang. Tonggi-Tonggi, Sitabo-Tabo, Simanampang. Berserak kepada itu kan. Sekarang negara kalau tidak diambil itu tanah, itu menjadi hutan lindung. Ketika itu disebut hutan lindung, kita susah mengambil itu. Ya. Lebih baik ditanami saja sepanjang dari sini sampai ke Simanampang. Apa yang bisa ditanam, tanam. Durian, durian. Apa namanya? Luak apa? Nira, nira. Tandanya bahwa itu dikuasai oleh pomparan ni Ompu Mora Dolok. Daripada diambil oleh negara nanti. Sihotang kemarin sudah teriak-teriak ke Pemda. Menuntut. Karena itu dibuat hutan lindung. Tanjung Bunga juga begitu, dibuat hutan lindung. Mereka terpaksa capek mengurusnya. Ya. Nah, kita sekarang bagaimana? Ini kebetulan tidak hutan lagi ini. Sudah ada salah satu pohon-pohon, tapi itu harus dikuasai. Bagaimana menguasai? Ya, bisa diduduki, bisa dibuat tanda, itu menguasai. Ya. Jadi, pinangido tu hamu angka hahaanggiku, ibotongku, berengku. Ya. Aha na boi disi baen, pinahan, pinahan. Bertani, bertani. Saonnari orang-orang terkaya sudah kembali back to basic. Membuat modalnya pertanian, membuat modalnya ke peternakan. Karena itu tidak bisa digantikan oleh teknologi. Ya. Di China nggak boi diganti tenaga manusia dengan Robot. Tapi horbo pinahan na boi ganti, tetap dibutuhkan selama hidup masih ada. Jadi, peliharalah pasudung, pelihara horbo, hambing, apapun. Ya. Supaya jangan biarkan ladang itu atau apa namanya, tano on kosong. Tarulang. Molo pinahan pasti boi mangolu. Ya, partingkian na kedua on. I ma sian ahu, boi tamba ni Amang Uda. Mauliate ma di paniroi. Jadi holan na hupabotohon ala na botari mangkatai dope ahu. Hubereng nangkining pangkataion sian keluarga Ompu Marguna. Hira na sakelas do hami dohot on, huroha pangkataionna i. Ai ndang sai mambaen hubereng hu pudi, alai ingkon hujolo inna rohangku, i do tong sai do. Ingkon hujolo do berengon ndang i. Ai molo sai bereng hu pudi, tartuktuk do iba, rubung. Rubung do ba. Jadi ingkon manat hita, so tung sai hu pudi manaili hape husan do tujuan. Ompu Marguna, mauliate. Sakelas do hita hape. Songon i do muse anakkon Ompu Badia. Goarna ma dainang on, Ompu Badia. Aha na nidokkonna i, tong do rarikongku i annon i botari otik. Laho pabagashon. Pabagashon do, dohot mangihot. Jadi on ma na parpudi sidohononku. Adong do hami dua pastor pomparan ni Ompu Maradoluk on. I ma na parjolo mardame Paulinus Simbolon. Nga mangkatai hami, ingkon rap do hami nian. Alai ala ni kesehatan ni imana hurang, bah, holan uda ma baen inna, dos ma roha tutu. Jadi martangiang hita asa sitor siniholiholi, siniangkiang hula ma, ya, sai sehat ma ibana, boi songon na somal. Jadi angka suster rupani, nga godang pomparan ni Ompu Maradoluk on. Holan na dison on pe nian marpiga, na piga pulu hamu na dison on. Jongjong do hamu te. I ma niba na mardalanan. Na so boi pe ro do iba, pomparan ni Ompu Maradoluk on. Torop hian do. Jadi lapatanna dioloi Debata do tangiang ni Ompu Maradoluk. Sitorop pinompar anak dohot boru, songon i nang angka na gabe partangiang, gabe pastor dohot suster. Anggo itongku na parjolo, Suster Paulina, i do na parjolo sian pomparan ni Ompu i na manotas dalan. I do na manogihon hami. Imana do na parjolo sian pomparan ni Ompu i na maraha. Ba nga sahat imana, jala las do rohana mamereng hami sude na tinoguna sian pudi godang. Jadi las ma rohanta, inna rohangku amang, gok ma rohanta. Anggo hami, i ma botari, sai tong dope ahu mangkatai otik. Naeng mangihot dohot pabagashon naung nirari ni pangkatai na parjolo. Asa haru adong annon hira boi impolana ra tu laning-laning na boi gabe tioponta. Horas! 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 Luar biasa, pomparan ni Ompunta Maradoluk. Tepuk tangan sahali. Sagogona. Mangido hami tu hamuna ma alonami. Asa baen hamu ma jolo gondang laho sitortoron ni anakta on, asa marhusip nasida. Adong naeng sihusiphonon ni angka gellengta on tu hita, baen husip-husip. Annon botari pe hasil ni husip on manang naha. Hei, pasahat, perkosi, perkosi. Perkosi. Parpudi ma perkosi. Oke. Jadi, masih, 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 masih. Ya, tepuk tangan dulu kita. hinaholongan, nga pungu hita sian tano parserahan sahat tu bona pasogit on, pinompar ni Ompu Maradolok, doli dohot boru Sinaga. Jadi nunga piga-piga nangkiningan i ma acaranta, na laho hita mardalan mamereng, menyaksikan i ma hamoraon ni ompunta, nga tahilalahon, oh, songon i ma hape ompu i, dohot hatorangan na pinasahat ni pahompu i nangkining sisudung. I ma na nidokkon ni Ompu Badia nangkiningan i, di sejarah ni ngolu ni angka bangso pe lam mararti hutanta i dohot sejarah i, ompunta i, on do na gabe modal ni hagoluonta manang di pangarantoan pe hita manang di dia pe hita. Hata bona-bona, ndang piga songon surungkas tu mambori bonana, ndang piga songon pomparan ni Ompu Maradolok, sai dapot sinangkap ni rohana. On ma sadari on antong, umurhu saonari nunga 75 taon. Adong dope na dison naung di atas ni 75 taon? I ma guru i kan? Memang tumua do ibana sian ahu. Alai bapana do ahu. Ndang i do, 75 taon. Jadi i ma termasuk ahu nuaeng molo di Ordo Kapusin pe, pastor na matua inna. I do tong. Jadi hita sude pinompar ni Ompu Maradolok, sai tulus ma sinangkap ni rohanta, i ma na tagoari marsihol-sihol tu bona pasogit sitonggitonggi pinungka ni ompunta. I ma hutanta on. Nang pe adong huta na jolo na parjolo na tarulang be i, alai on ma na gabe hot, na gabe siteanteanan tu hita sude angka pinomparna. I do tong. Mumbang tabutabu manonglok holiholi. Naung leleng pinotomutomu jangkonon ma saonari. Ai marpungu ma pomparan ni ompu i. Nga 75 taon umurhu. Tumua dope ama ni guru on. Alai ndang hea marpungu dope songon on. Hape godang ni jolma na hujumpa pitu hali lompit sian on. Pitu hali lompit godangna. Alai anggo pomparan ni ompu i, on pe hea. Jadi tung godang pe hamu na so mananda ahu, ndang hansi rohangku. Alai anggo sadari on, tandaonmuna ma ahu. Ahu ma Pastor Bernard Ignatius, na sorang tubu i ma di Jawa, di Teheru Siamun, i ma isi ma ahu tubu. On ma tano, on ma jabu hatubuanku. I do, on ma jabu on. Jadi dung SD pinda ma tu Angganana. I do, jabu hatubuan on do tong. Nah. Ompu Maradolok do goarna. Halak na sangap jala martua. Gogo mangula gabe maduma. Molo marmahan gabe mamora. I do, asa gabe mamora i dolok ibana tong. Dolok i pe gabe hamoraonna. I ma hebat ni ompunta on. Martopa do hita ba. I do hamoraon ni ompunta on di dolok on. Ompu Maradolok inna. Dolok-dolok i pe gabe hamoraonna. I ma ompung on. Huta Sitonggitonggi do pinungkana, hatubuan ni anak dohot boruna. Marserak sian Purba ro di Pastima, mangalului ngolu gabe maduma. Laho do ma marserak pomparan ni ompu i. Goar ni tala paridianna sian mulana tu saonari Pea Simborang. Disi do aek na lambok, pasuang loja, paneang holiholi, patorhis sangkula. I ma paridian ni ompu i. I ma nangkin nunga dibaen disi sada tanda, asa adong dope tu pomparanta. Gabe do na niulana, sinur do na pinahanna. Torap do pinomparna sian Dolok sahat tu Toba. Rianiate ma maksudna tong. Lumban Raja dohot Sipinggan. I do tong. I do be. Sipinggan do kan? Ah, i do. Sipinggan. Jadi, saotik hutaropon ma aha do spiritualitas, aha do tondi ni Ompu Maradoluk, aha do semangat ni ibana. I do tong, na parjolo, nga marulahula nangkin i didokkon pahompungku, na patorangkon taringot inganan i. Tondi ni Ompu Maradoluk on, huhut mangula, bisuk marmahan. Unang lupa hita. Bisuk. Molo jongjong hita di huta pinungkana on, i ma sitonggitonggi on, hutanta on, manatap ma hita tu dolok na bolon. Ompu Badia ndang diboto di dia annon ra, aha on, dolok na bolon on. Dipatorang pe annon i tu ibana ndang i, alai ahu boto do antong. Annon pe dipatorang i tu ibana i, tu dolok na bolon. Jadi, amang dohot hamu inang, bereng dalam parrohahon hita ma tano hinundulan ni Ompu Maradoluk i, na gabe pangulanna dohot parmahananna. Na huhut mangula, na bisuk marmahan. Songon dia ma gomparhononku on, diponai ma sian dolok na bolon, sahat ma tu Tangko na Dua, Tangko na Dua, sahat ma muse tu aek on, aek na so laho i, Siulak Hosa. Sian i ma tu Barumbung, sian i ma sahat tu Situmorol. Bereng hamu da, i ma tanona i. Turun ma tu Sibatubatu, tu Dolondolon, tu Binanga Tolong, sahat tu Papangulu, Sigaburgabur, sahat ma tu Siparandean. Ompu Badia bingung manang diboto i dia. Ai masa kabupaten, ai kabupaten na do muse. Kan? Sian i ma muse tu Sitiotio. Sitiotio, sian Sitiotio ma muse tu Simanampang, sian Simanampang ma muse tu Lumban Tongatonga, sian Lumban Tongatonga tu Sitonggitonggi, i ma ni on. Jadi sakabupaten i. Na sai do mulak ni Jerman dohot negeri Belanda. I ma hebatna. Kan? Mulakna i tong. On ma tano na hinundulan ni ompu i, i ma na hudokkon i na bolak i, unang lupa hita. Tu dolok dapotan gagaton, tu toruan dapotan soburon. Goarna ma Ompu Maradoluk, halak na siat mamiding, siat mamulak. Martobat jo hita. Di ompunta. Siat mamiding, siat mamulak. Jala mamora ibana dohot di dolok on. Unang lupa hita. Na gogo mangula, huta marmangan, na jugul marguru, dapotan poda. I ma ompunta on, i ma na Maradoluk. So tung lupa hita. Kan, oh, sabutangan, olo. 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 Na paduahon, partala na so mahiang, i ma pea siporan, sipaneang holiholi, jala na molo marlange dohot marungkor disi, on ma na gabe sipora, on ma hagabe gagol, sitoris ni holiholi, siniangniang hula, nga tabereng i nangkiningan. Pea sipora. Molo na jolo, bah, balga do sipora ni on ninna. Ndang boi pungkulon be, mamungkul do boi. Ai hida pinungkul pe ndang hilala. I ma anggo luhut iba siporana. Jadi pea sipora i, on partahanan do on di ompu i, Asa gabe sehat-sehat. I ma songon na pinatorangna i. Godang maridi disi dohot aha, gabe sehat do hita. Paopathon, parhaporseaon na mangolu. Parhaporseaon na mangolu. Unang lupa hita. Tarida do i di sada jorojoro, i ma ingananna pasahathon somba dohot mangido pasupasu sian Debata Mulajadi. I ma nangkiningan nunga laho hita tusi ziarah, jala hita pe ingkon naeng do marhaporseaon na mangolu di bagasan ngolunta on. Contoh do i. Jadi na porlu ingotonta i ma haporseaonta. Di sude suhi ni ngolunta tu Debata do pasahatonta. I do ngolunta, manang di pangarantoan, manang di bona pasogit, sandok pasahatonta do tu Debata. Ai Debata do mualna, laos Debata do hasahatanna, jala sian Debata do haroroanna. Ndang holan di pangarantoan martangiang songon i, di bona pasogit pe i do tong. Ndang ala ni gogonta, ndang ala ni malonta, molo tung adong di hita mauliate dohononta. Sandok i do na martuhan di bagasan ngolu i, i ma sada na boi na gabe peoponta sian ompunta, sada na huhut jala bisuk marmahan, parngolu na tonggi dohot na tabo, jala partala na so mahiang, i ma pea siporaon, sipaneang holiholi, sipalambok ateate, jala disi ma muse na adong gabe joro partangianganna. Jadi na idokkon nangkining ma, tabereng nangkiningan i. Holan na marhaha do ahu, manimpulhon do ahu. Anggo tambak i ma hot i inganan parhunturan manatap na humaliang mamereng uli ni hasiangan on. Jadi on ma tong, aha do siahanta? Aha do siahanta? Pomparan ni Ompu Maradolok na marpungu saonari dison. Hata sian ahu do da, pirim hamu, ba hatop ma pastor on. Pamalo-malohon, tor iba do kesimpulan ninna daong. Alai ahu songon na pinajolomuna na hea marsikola, hudalani humaliang do ia, hujaha portibi on, naeng do tong patolasonku tu punguan ni hita na saompu. Nangkok siputi, tuat sideak, ia ti, ia tusi na muli, i ma tapareak. I do tong. Jadi idokkon Ompu Marguna, ndang sai manaili hu pudi, alai ingkon manatap ma hita hu jolo. Molo sai manaili hu pudi, tartuktuk, tarrobung do hita. Jala ndang sahat hita hu tujuan na pasti. I do kan? Jadi didokkon di tema ni hata on, didokkon, sai marsada ma hita sian sundut tu sundut laho paturehon hinaarga ni ngolu tinotas ni Ompu Maradolok. Marsada ma hita sian sundut tu sundut. Na marsada hita sian sundut tu sundut, jala lam sada ma hita tu sundut na laho ro on. I do tong. Nang pe di pangarantoan, nang pe di bona pasogit. Aha ma sitotasonta, aha ma sibaenonta. I do dison do tong gabe na rohangku, ingkon i do imponahan. Sada, ingkon adong do aek na tio siinumon ni parbona pasogit on. I do tong. Ai adong pe pea simbora i, ndang gabe boi simboranta i. Jadi, sada, adong ma na jolo aek siulak hosa. Songon i do sasintongna saonari aek i. Adong dope tani aek disi na boi baenonta gabe sada inganan ni aek na boi mangalir sian i tu huta on, asa gabe ingkon minum aek na tio hita. Molo songon saonari nga hubereng pomparan ni ompu i, ai di san nantoari ro ma sada mobil mamboan aek. Diganti ma i na ro ma. Hape so piga hami si na sogot tu dia sudah. Bah, mama. Mangkis. Jadi songon i do nuaeng persoalan di masyarakat di dolok on. Ndang holan hita. I do mangkis. Jadi ninna rohangku, molo so adong do aek na tio di huta na pinungka ni ompung on, anggo ahu mandokkon, ingkon ganti do goar ni huta on, ndang Sitonggitonggi be, Sipaetpaet nama. Ai molo sai didok hamu Sitonggitonggi nama pe ndang tonggi be. Aek pe inumon ndang adong. Anggo ahu mandokkon bah, na biar ahu, andigan do tarulang muse huta on ninna rohangku. Ai habis Sitonggitonggi na tarulang. I ma na lama i. Jadi saonari anggo di ahu, boasa gabe angka biarawan biarawati i ma ngolu ni suster on tu ngolu nami. Boi do dihurak aek, gabe minum ma sian i hami somalna. Ninna rohangku, sai adong dope angka na malo mamereng annon, asa profesor domu nama tusi, na mananda boi do mamereng. Di dia dope adong parpeak ni aek dison, di toruan, na boi panaekonta tu ginjang, asa gabe siinumon i. I ma sada asing sian siulakonta na hudokkon i, siparmahanonta, asa gabe boi adong aek dison. Anggo so minum do hamu, lam bangkilison ma hamu, marniang ma hamu, marsahit ma hamu, tarulang ma muse huta on. Aek. Songon i do ompunta hian mangalului parhutana, parjolo do sai dilului aek mata mual. I do. Na paduahon, amang, ingkon paubaonta ma luat on, luat na hinundulan ni ompunta Ompu Maradolok on na hugoari nangkining sisa-kabupaten on. Ingkon muba ma, ingkon tubuan hau ma dison. Tubuan hau, i ma reboisasi, sude gadu-gadu ni jumanta. Tano na adong di duru ni jumanta. Ingkon suanonta nama hau disi, hau aha na cocok tusi, i do sihatanta, jala na boi annon muse, ingkon tuturan ni insinyur domu do hita, ai universitasna i ma bagian pertanian. Asa ingkon maksudku, anu kan, asa boi hau aha do. Alai anggo hau makadamia do, ndang adong impolan i. Mahiang do tano ibaen i. Molo pinus do, i pe ra, mahiang do tano. Alai molo ingul, hau resse, dohot angka hau na asing, on do ra na pabornokhon dohot hau on, jala hau on na mambaen gabe lam lambok ngolunta di hasiangan on. Jadi, hubereng ma songon on. Di taon parjolo on, molo ganup rumah tangga na tinggal di rumah tangga na adong di on, mulai sian Sitonggitonggi on, sahat ma on tu Simanampang, tu toruan, i ma na maraha. Holan 15 hau pe isuan jo na parjolo be, amang, 15 hau, jala ingkon denggan ma on parmahanonta, ndang gabe ugian ni horbo. Jadi ingkon ndang pola na rohangku margahuan on, ahu yakin boi do hita pomparan ni Ompu Maradolok. Ingkon adong ma mobilta, mobil sitarui aek. Ndang i do, holan sahali saminggu pe on disiram, Diaeki, dibaen be ma ganup keluarga. Tong di bibir ni dalan i on, na laho sipangkeon tu aha i on. Baru ganup rumah tangga hita na manuan hau nangkiningan i, tong ma hita sahali saminggu maniram on. Maniram hau si-15 aha on, taon na ro songon i, songon i. Boi do 20, boi. Alai inna rohangku on ma, alana songon on. Husiphon ma tu hamu gogo. Anggo inanta na parjolo sasintongna, nion do hasiangan on. I do na mangalean ngolu. Baru inanta na paduahon na mandomuhon hita, na mangalean hita minum. Alai anggo inanta na parjolo sasintongna i ma alam on, na mangalean ngolu tu hita. Molo so ilean aha on pe rupani on, santabi, ngolu tu hita, tu hita na tinggal dison, inanta na manomuhon hita pe ndang adong be patangishon hita be. Ndang marnian imana, jala godang sahit di iba. Jadi ingkon kembali do hita tu alam. Molo manonton hamu di televisi, tonton hamu ma ima gubernur Jawa Barat. On ma Dedi Mulyadi. Sai baen imana ma nuaeng, dipadenggan ma tutu aha i na angka sungai na adong di Bekasi, nga hubereng hian i, tingki Bekasi au sataon pastor. Memang jorok do, aha ni pabrik pe nga tusi. Bah, marsahit ma godang jolma i, ndang suan be susuanan, dengke pe nga mate be tutu, alai padenggan imana i, saonnari luar biasa. Jadi godang mangkritik muse sian angka parhobas ni negara i, angka DPR, santabi, molo tung adong DPR dison, ndang au maksudhu, DPR nasida do, didokkon. Songon on do, songon on, songon on ninna, didok imana ma, ninna, mangkatai ma hamu, alai au pe mangulahon, ninna imana. Korupsi do dalanmuna, mangkatai si. Anggo au daong, huulahon ninna. Ndang adong nanggo saminiton i kantor. Alai sai tong do rupani dohot imana manahui angka on, na kotor on, na saonnari Jawa Barat nunga luar biasa. Jadi hita pe amang, molo so boi do tapaulak i ma luatta on gabe hatubuan ni hau, lam marporsuk do ngolunta di dolok on. Molo so lam minum do hita amang, lam marniang do jolma di tinggal di bona pasogit on. Aha do na tabanggahon sitonggi-tonggi gabe pinungka ni ompu dohot tano na bolak na hinjulana, alai nunga tung i jala tubu be nanggoan. Songon na lucu do hamu mambege au. Santabi, santabi, Pastor. Alana tingki hira 5 menit nai ma, Pastor, ya. Oh, iya, iya. Oke. Mauliate ma, anaha. Anggo ingkon burju do susun, ai au ma masmason. Au ma masmason. Anggo na mauliate ma imana. Songon i do imana nai, nai. Hidup toh. Anggo. Jadi, i ma sada, aek dohot hau. I do bah. I do, ambaman dokkon. Ingkon lam sonang ma angka na ro tuson, angka tubu hau, adong aek do paridionna, adong aek do inumonna. Alai molo songon on do muse, aek pe ndang adong, hau pe ndang lipungon. Ih, boasa ndang ro putiha tutu nai na. Ibaen ma muse, hape masih baik-baik nuaeng na. Anggo i tong tantangan do tu hita i. Yo, tantangan do tu hita i. Jadi bereng ma. Molo nunga adong, ndang so boi pomparan ni Ompu Paradolok manuhor dua mobil, aha rupani on, na manajemen na balga. Sada i dolok an, sada dison. Na gabe boi muse adong hita supirna, asa digohi angka aha rupani on, di luat on, asa ganup marsisiram bungana be. Dung sataon 2 taon, asing nama boi ni sitonggi-tonggi na uli on. Uda pe lam ro ma tuson, ala ni alam i do. Alai molo lam lipungon do, ndang adong be hau di tonga-tonga ni lima luat on. Ndang ro udan belang, dao ma ro udan i. Untuk dua orang. Taringot joro-joro. Jadi ingkon dison manat do hita. Asing mauliate dohononta tu Ompu Maradolok na patiridahon tean-teanna tu hita. Anggo ahu mandokkon, ingkon mangkatai ma pangula ni huria sitonggi-tonggi on dohot pastor paroki, asa gabe inganan partangiangan ma i. Dibaen ma rupani ni patung ni Maria disi, parningotan ni Kambai dohot silang ni Jesus. Jala molo bulan 5, bulan 10, bulan Maria dohot Rosario, disi ma martangiang angka naposo, martangiang dohot hita. Gabe on ma gabe ombas na marsomba dohot tu Mulajadi, i ma ompunta Maradolok i. Mandok mauliate dohot manaha. Hita pe marsomba martangiang ma disi. Molo tung sehat dope ahu, ro ma ahu sahali, marmisa ma hita di inganan naung tarpasupasu nangkiningan i. Sibawa-bawa ma mamimpin i. Sai ganjang umurhu. Ama 75 taon ahu. Eh? I do? Jadi anggo na laho dalanku andok huson, ama ni Marguna nama mangusi. Ompu Marguna do hape, ah. Eh? Ompu Marguna. Ai on. Masa i, jadi kami nian malah hari. Hape na so guru hami dohot ompu. Merek tu jolo, tama merek tu budi. Jadi, tama do hami. Ima da? Jadi, gabe inganan partangiangan ma i di paroki Pangururan, jala anggo patungna dohot silang annon, ba mangkatai be hita. Ahu ma tusi. Asa gabe ingananta martangiang, marsomba tu Debata, mandok mauliate. I ma lapatanna na nidokkonna nangkining, na panaekhon dohot na patulehon. I ma na nilean ni ompu i. I do ba, panaekhon dohot patulehon do hita nang, molo ma ihut-ihuthon do i songon mata na hansit, dia songon hita, nga hula ma hita. Hucoba. Ndang na niati maksudhu. Coba niahan, na niahan do. Na tarutungan. Lapatanna ingkon panaekhon do hita. Panaekhon hita do di haporseaon ni ompunta i, melean i, tean-teanan i. Alai hita pe sude ingkon martanggung jawab asa gabe inganan aha i. Jadi amang dohot inang, malam, nang lepas nama jam nai, mau bereng, nai bereng anak on. Jadi, i ma ra na porlu sihatanta dohot denggan. Jala on ma na naeng gabe ingkon sinunutanta, asa gabe tarida parbuena di ngolunta, ingkon muba dohot parsorion ni pomparan ni Ompu Maradolok i na tinggal dison. Jala hami pe na ro sian pangarantoan an, masihol hami. Ai adong do aek siinumon, adong aek siparidion, daripada aek mangan do, ai ndang adong aek siinumon dia. Antong diganti ma garuda i, ndang sitonggi-tonggi be, sipaet-paet ma inna. I do tong. Jadi, jempek hata dohonon, i nama jo na tarlehon ahu, ai hagaleonku na saleleng on, mangkatai ndang olo loja, alai na manangihon do gabe loja. I do, i do. Marhata Karo pe ahu, sanggup do, marhata Simalungun pe ahu. I do, hajagonku sian angka dongan pastor. Pala bahasa Toba iboto. Aja anggo songon ahu di Tanah Karo, bahasa Karo. Sude nama isi. Tu Simalungun pe songon i, di rumah sakit pe, molo pajumpa do angka na marsahit i, ai ma, hutangiangkon nasida di bahasa Karo, hutangiangkon di bahasa Simalungun, hutangiangkon do di bahasa Toba, tor taridu do nasida, nang jongjong hape Tuhan i, tor nasida. Lalu saya. I ma na rangku, amang, tetap bagi tengah i, alai. Sai ba, pausok-usok hamu na rohamuna, marnasi hatanta muse, molo lobi sian i na uli, alai molo so lobi sian i, na huboto do. Horas!